Dopo anni di discussione, lo scorso 28 gennaio 2019 è uscita in Gazzetta Ufficiale il decreto legge contenente la quota 100. Su quest'onda ho voluto scrivere una composizione poetica dal titolo 'A pensione quota 100. Ropp chella legge Fornero ca ce nchiudette 'e porte overo è arrivato Salvini c'ha salvato ca quota 100 c'ha liberato. Stu decreto è fatto p' 'a gente, giuvane, disoccupate e sturiente. Nuje anziane jammo 'n pensione e ce sta 'o cagno 'e generazione. Quota 100, nun me ne pento, pure muglierema è cuntenta. Ha spalancato porte e feneste e dint' 'e case overo è festa. Quota 100 è l'onna 'e frischezza. 'A libertà, guagliù, nun tene prezzo. Chesto v'o dico comme cunsiglio, è nu poco 'e ricchezza p' 'e ffamiglie. Doje alice fritte cu nu poco 'e 'nzalata, 'ncopp' 'a scugliera cu na bella jurnata. L'aria d' 'o mare cu nu poco 'e sole e a finale te siente cchiù guaglione. E sentite a me, guditeve 'a pensione.